Godmorgen. Ja. Sinilluarpit? Ja. Ullumi kamera nutaaq atorlugu immiussissuugut, neriuppunga silami nipaajarpallaassanngitsoq mikrofoni immaqa asserneqannginnami anorima. What's up? Pizza Dulli. Seqinnarissu? Perlilinngikkaluarama perlilinerpoq assut. Ullormi sulerivit? Ulloq allahu suleriarluta. Massakkut seqinnarissuaq taanna qimusserujoorpunga aqqusinikkut. Taamari ittoqutsiullugu. Ju, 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 ili, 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 ju, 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 ju. Aqqusinermik sanguniaraluartugut. Ili, ili, ili. Taava? Taava. Ullumi iligaasi medlem tiimaqaratta kisorujuk. 6 tiimingajammi. Taava silittussaanngilaq sililernerama. Wow. Assiliivigiisa. Ajunngeqaaq. Aamma ajunngeqaaq torrageqaaq. Simanni. Ersa. Taamatut isigisinnaalluni imaattorluni torrak. Nipaamik taqanuup kisianni. Hospitaali. Massakkut tusaasinnaavaanga ima nipikitsigisimaqaaq. Kajaakkuaq angerlartarput. Torrak, assiliivippoq. 1200 kroner. Soorlu. Facebookimi akiginiakkat isiginnerusaarikka. Immaqalu tuniniaruluukkat. Maanimiorpallappit? Piareerinnarlugu. Arfineq-sisamanngunnginnaanni uanga sinilertariissagama. Ullumikkut taamaappoq nerisassaa pizzaq Brugseniminngaanniit nammineq toqqartorlugu akuugaq. Uagut pualaasuussilluta marlunnik pisivugut. Ajunngilaq, iluuna taasiinnaavoq. I had that going for several years until they came out Netflix On Demand, which I think is the best medium in the history of moving images, and that's when this program kind of stopped. But I really hate DVDs. These are bootleg, Agurkevej, bootleg copy of my oksekød, series. Rødløg, these right there. Champignon, this one here, mozzarella og suna, trying to keep an eye on it. Tomatsauce. We're on the second floor here. These are like 12-foot windows with the second floor. Så ja. Du, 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 du. Så. Massakkut illoqarfimmut biilipallalaarussagut. Siuanaja biiliukkiartorpoq. Uanga spillerniarlugu utaqqikativikkama. Opdaterernerani ilaarussagut. Qanoq oqarpit? Piumasaq. Nassuiaaramiuk nalinginnaasumik atortaaginnara. Nassuiaat kusanartumik atortussaavaa ila. Nasaraluunniit atikassakka. Oqaleriallartoq. Killormunngusamik. Qanoq takuneqassavat? Amalaamiami alikka. Katamanga ti, ti, ti. Påskeæg, Siva. Eqqaani pilaarit. Ais. Angisooq. Akia. 6 kilo. Allamik susassaqaraanginnatta ullumikkut tamaanga killikkallalerpugut. Ima illaqattaarujoratta, linkerumaarpara kanunga ataanut taakku. Amerikamiut ilinniartitsisut klassimiserami. Blake. Blake. Did you mean Blake? Did you mean Blake? Aaron. Takuniarisiuk quianartorujuuvoq. Ullumikkut qujanaq. Aqaguaasiit takoqqissuugut. Bye.